cara menyelamatkan diri dari pistol ya. Nah, coba teman-teman ikutin video ini. Tapi kalau musuh memang biasanya ya melakukan seperti mengancam dulu, tapi mengapa harus ngancam? Karena masih takut juga kalau melanjutkan destruksi musuhnya. Cara kita metode yang kita lakukan seperti yang dilakukan oleh bapak tua ini ya. Dan ini barangkali ya bisa terjadi kecuali kalau memang ya, yang menyodorkan pistol kepada kita itu langsung dari jarak jauh, dari jarak dekat tidak ada lagi jedahnya langsung. Nah, itu memang tidak bisa dihindari dengan kehebatan self defense itu tidak bakal bisa ya. Oke, semoga ini bermanfaat untuk kita semuanya ya. Jangan lupa subscribe, like,